saa sya vilingi wa maũvoo. No wa matukũ 3 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na: Ũlei kũtũla mũtĩ Kenya Kwanza kwĩtha ĩendeesye ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Irene Kasalu kũkũlya ala ma MCA 11 ma Kitui manongamĩtw'e kũsyokethya mbungenĩ. Murkomen easya serikali nĩkũnengane ivande milioni 1 kwaĩlya ũandĩkĩthya wa kura. Na serikali ya Kitui kũendeea kwĩkĩa kĩthito kũkitana na mũnyao. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, vena ũtethyo kana vena mũisyo ĩla serikali ĩkũnengane mĩvĩa kĩvathũkany'o ta Kenya Pipeline kũtwaĩĩw'a nĩ kambuni sya kĩmbene? Wĩona vena ũtethyo ĩ kana vena mũisyo ĩla serikali ĩkũnengane mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ta Kenya Pipeline kũtwaĩĩw'a nĩ kambuni sya kĩmbene? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya ũlei nĩyatũla mũtĩ serikali ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wa President William Ruto kwĩtha ĩendeesye ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Maineenea Kajiado matongoew'e nĩ ndongoi ya Patriotic Front Kalonzo Musyoka nĩmavũthĩĩsye ĩtambya ya serikali kwenda kũthoosya kambuni wa mauta wa Kenya Pipeline kwĩ andũ mbene maiweta ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Nĩkyo kĩtumi namba ĩmwe ũlei ĩendee na kũsukumĩa ũtongoi wa tamu ũmwe wa Kenya Kwanza. Ben Mosau no kũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kwenda kũnengane kambuni sya silikalĩ kũtwaĩw'a nĩ mĩvĩa ya kĩmbene. Ayasya silikalĩ ĩla yĩvo nĩmanyie kana nĩ ya tamu ũmwe, na nĩkyo kĩtumi yĩ na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. Hata wale ambao wanajaribu mambo mengine, kuuza kampuni za serikali, kampuni za serikali kama vile pipeline ile ambayo inabeba mafuta kutoka Mombasa kupeleka Eldoret na hata zingine kuelekea Uganda, hiyo ni mali ya watu wa Kenya. Tunajua bunge hivi juzi, jana juzi, walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. We warn any possible investor, you cannot benefit from a state captured parliament and then buy cheaply public property, some of it critical infrastructure kama Kenya Pipeline Corporation. Na tunajua mambo haya yote, jamaa amejua wanaenda nyumbani, kwa hivyo anajaribu kuiba usiku mchana. Ũneeni wa Kalonzo nĩwakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, ũla ũkwasya ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ nĩkyo kĩtumi kĩnene ũlei ĩendee na kũthingĩlĩĩla kana silikalĩ ĩla yĩvo no yĩthĩawa yĩ ya tamu ũmwe. Unajua ni kwa nini tunasema one term? Sababu tumekuwa na one term ya wizi. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini, tumezuia. Wamejaribu kuiba Ketraco, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini, tumezuia. Wangapi wanasema mwizi wa mashamba yao hiyo ameamua? Tumesema pia anajaribu kuiba kampuni zote, mali ya umma, na tangu siku zake za YK92 amekuwa mwizi wa mali ya umma. Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya DCP na ũla ambatanĩte na anyanyae ngalĩkonĩ ya ũlei, ũmbanonĩ ũla makomana na ene nthĩ ma Kajiado, nĩwaendeesya ũteti wa one term, ayasya Mũsumbĩ Ruto nĩwanangĩte kĩsomo na no nginya enũke ĩtina wa ũsakũani wa 2027. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, We mwizi. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Nani amesumbua Wamasai? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani aliua vijana ya Gen Z? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Matĩsya nĩmaendee na kumĩla mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui ĩtina wa ndongoi ya Mwaitũ kaũntĩnĩ ĩsu kũtũla mũtĩ ĩtambya ya kũũngamwa kwa ma MCA 11 kũlika na kũtwaĩĩsya syĩkalo sya mbunge. CS Murkomen nũla watambũka vaa kũsisya ĩseso ya ũtumbĩthya wa ivandĩ, yeweta kĩĩ nĩ kĩndũ kya vata vyũ na kyaĩle kwĩtha mokonĩ ma kĩla mwene nthĩ. Murkomen nĩwakũlya vakuvĩ ene nthĩ milioni 1 ala ũkũweta mateyandĩkĩthĩtye kwosa ivandĩ matũmĩe ĩvuso yĩĩ, no kana maikatiĩlwe ĩtina ĩsesonĩ ya ũandĩkĩthyo wa akũni eũ ma kura. Ĩseso yĩla nĩ kĩtuĩ kĩnene kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ena wasya maũndũnĩ ma ũnyuvani na ũtongoi wa nthĩ. Even as the IEBC is carrying out Ndongoi ya kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nũũmanĩa vanene kũũngamwa kwa ma MCA 11 kũlika na kũtwaĩĩsya syĩkalo sya mbunge ya kaũntĩ ya Kitui vandũ va mĩthenya 90 kwa kĩla weta kana ĩtambya yĩĩ nĩ mũisyo mũnene kwĩ ma MCA asu na ala manyuvĩtwe. Ĩngĩ, Murkomen nĩwaweta vena vata wa ivandĩ ii nĩ kana ene nthĩ ĩngĩ kwĩkony'a na mĩvango ya silikalĩ ta ũla mweũ wa ũiiti wa SHA na maũndũnĩ angĩ ma vata ma kwĩyaka kĩmbene ta kĩviasala. I want to ask Kenyans to please collect their IDs. We have 400,000 uncollected IDs, which means around 270,000 or 80,000 are those who are replacing their IDs, and nearly 150,000 are those who are actually taking it for the first time. So I want to ask, we have too many IDs in many offices across the country. Kasalu nĩwakany'a kana ngusanĩsyo isu syĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nikwananga vanene ũthyũ wa kyama kya Wiper ĩvindanĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩthĩa ayũkĩte ũsumbĩ ethingĩlĩla kana ngwatanĩo mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩ ya vata mũno, no kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, oswe nĩ mbaĩ ila ingĩ kwa ũito mũnene. Na kaũ ũsu ũendee ti mũseo, especially His Excellency Kalonzo wa Musyoka, ĩla wũkĩte kwĩthĩwa e mũsumbĩ wa Kenya. Mũndũ wathi kwĩtya ũsumbĩ wa Kenya, amba ũsiswe vaa mũsumbĩ wĩkĩka ata maũndũ mendee. Na maũndũ mooneka mendee naĩ, tũikwona vo vandũ tũkwĩthĩwa tũmwe pressure. Ũu nĩngũkũlya County Assembly. Na nĩnĩsĩ avo nũkũsyoka o mĩtũkĩ. Ona Tuesday aĩle kwĩthĩa ekĩte ata? Asyokete mbunge nũndũ nĩmo mamũtwaie vu athũkũmĩla andũ meka ma Matinyani na andũ ma Kitui County. Tũnengane ndaĩa. Tũnengane kyaũ? Tũnengane ndaĩa. His Excellency Kalonzo wa Musyoka nĩnengwe ndaĩa. Nyekei nĩ mũtavi Mũkamba na Mũkamba wa Kitui. Mwethukĩĩsya nzeve ũndũ mailyĩ na maũndũ ũndũ mailyĩ. Na wa Mũnyoro nĩwaisye Kalonzo tosha. Tũkwate kula syonthe sya Mount Kenya sya mũndũ wĩtawa Mwĩkũyũ. Twĩkĩe ila sitũ sya Akamba, twĩsyĩkĩe kĩla sya vandũ vonthe. Kalonzo nĩwatw'ĩka mũsumbĩ kana ndatw'ĩka? Na wĩ o vo, Kasalu nĩwaweta kana ũtongoi wa mbunge nĩwaĩle kũlwa nĩ ivathũkany'o isu na kũsyokea mbungenĩ wiki ũkĩte Jumanne, vala wamathuthya kwosa ngelekany'o na amemba ma mbunge nene kuma kauntinĩ ya Kitui, vala aweta kana methĩĩtwe na ngwatanĩo ĩvinda yonthe, vala aweta kana ũmwe ũkanenge kyama kya Wiper vinya wa kũlika ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Ũũ tuache aibu ndogo ndogo huku nyumbani. Tushikane. County Assembly ishikane. Ithyĩ nĩtũmwonetye ngelekany'o kuma National Assembly. Katika National Assembly, ithyonthe members of parliament, twĩ na mũmbunge wenyu wa vano Edith Nyenze. Twĩ na wa kĩla vandũ vonthe twĩthĩwa tũnena kĩndũ kĩmwe, na twenda maũndũ ma development tũkwatanaa twĩ ĩmwe, tũũthi ũtetea syĩndũ isu. Kwoou tũikwĩw'a mũyo ĩla tũkwona County Assembly ya Kitui County ĩna mathĩna. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Onesmus Kipchumba Murkomen, nĩwavithũa serikali nĩvanĩĩe kũandĩkĩthya na kũnengane ininĩva ivande milioni 1 kwa ene nthĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 11 yũkĩte, nĩ kana kũmatetheesya kwĩkonĩa nthĩnĩ wa ĩseso ya mbee ya ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kura ĩla ĩtwaiwe nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani, IEBC. Aineena kavindanĩ kala watambũka maovisinĩ ma NSSF na vala ũtumbĩthya wa ivande ii wĩthĩawa ũitwaĩw'a, Murkomen nĩwathana savalĩ ivande ĩkethĩawa ĩkwatĩkana nthĩnĩ wa mĩthenya 3, aiweta nzĩa ĩĩ yĩtetheesya vanene kũkwatany'a ene nthĩ na maũthũkũmi angĩ ma serikali ta ũiiti ungu wa SHA vamwe na maũndũ ma kĩviasala. Benjamin Mwaka na maũvoo. CS Murkomen nũla watambũka vaa kũsisya ĩseso ya ũtumbĩthya wa ivande yu eweta kĩĩ nĩ kĩndũ kya vata vyũ na kyaĩle kwĩtha mokonĩ ma kĩla mwene nthĩ. Murkomen nĩwakũlya vakuvĩ ene nthĩ milioni 1 ala ũkũweta mateyĩandĩkĩthĩtye kwosa ivande matũmĩe ĩvuso yĩĩ no kana maikatiĩlwe ĩtina ĩsesonĩ ya ũandĩkĩthyo wa akũni eũ ma kura, ĩseso yĩla nĩ kĩtuĩ kĩnene kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ena wasya maũndũnĩ ma ũnyuvani na ũtongoi wa nthĩ. Even as the IEBC is carrying out mass registration of voters, this is your time to get your ID in record time. Come forward, get your ID so that you can also register to be a voter in Kenya. Ĩngĩ, Murkomen nĩwaweta vena vata wa ivande ii oyu no kana ene nthĩ ĩngĩ kwĩkony'a na mĩvango ya silikalĩ ta ũla mweũ wa ũiiti wa SHA na maũndũnĩ angĩ ma vata ma kwĩyaka kĩmbene ta kĩviasala. I want to ask Kenyans to please collect their IDs. We have 400,000 uncollected IDs, which means around 270,000 or 80,000 are those who are replacing their IDs, and nearly 150,000 are those who are actually taking it for the first time. So I want to ask, do we have too many IDs in many offices across the country? Yu CS Murkomen ewete ivande ii ikakwatĩkana nthĩnĩ wa ĩtheo wa mĩthenya 3 kuma mwene nthĩ eyĩandĩkĩthya, ĩseso yĩla yĩũtwaĩw'a maovisinĩ ma silikalĩ kũũya ĩtheo ndũanĩ ma makivu na isionĩ kĩvathũkany'o syĩ mwanya. We are working very hard to ensure that many Kenyans who are not registered, first time registrations and replacements are going to happen in record time. Starting from next week, the other week, we are going to roll out mobile registration program in the pastoralist areas in the northern part of the country, the northeastern part of the country, and some parts of coast. The other thing, significant change that happened within the last one year is that His Excellency the President gave us directives to remove the fees that were required for first registration for IDs. Now, every Kenyan who registers or wants an ID for the first time is getting it for free. The removal of 300 shillings has made it possible for many to register. And going forward, as we do our mobile registration, we believe that many, many Kenyans will now be able to get their IDs in record time. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Profesa Joseph Nzioki, mũsomi na mũteti kuma Masinga, nĩwakũlya mũika kwosa yanya yĩĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura isesonĩ ĩla yĩendeeye. Aineenea mathikonĩ amwe kũya Kamũũ Matuu Yatta, Nzioki nĩwathingĩlĩĩla kana ũnyuvi wa atongoi wenda mũika kwĩkonĩa nĩ kana kũsakũa atongoi aĩlu. Ben Mosao na maũvoo. Neenea kyathĩnĩ kya mathiko, Profesa Nzioki nĩwatũmĩa mwanya ũũ kũmathuthya ene nthĩ na mũno mũno amũika mavikie na ũtũmĩa ĩvuso yĩla yĩendee ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana mavikie na ũsenzya ũtongoi wa nthĩ ĩno. Mũyĩw'ĩe andũ nĩmambĩĩe ũregistrwa kula. Nĩmwĩsĩ kula nĩ namba, tiw'o? Na tĩikwenda Kalonzo wa Musyoka ambate kũũ ĩũlũ. Tĩikwenda Kalonzo wa Musyoka ambate kyaũ? Twĩyĩandĩkĩthye kula na mũthenya wa kũkũna kula wavika, na tũyĩ encourage syana, anake maitũ ma Gen Z maregister kula, nĩ kenda mũthenya ũla wa you make decision vaaya tĩkũna kula, wasya witũ wĩw'ĩke katika ka ballot. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Profesa Nzioki ĩngĩ nĩwamathuthya asyai na ene nthĩ onthe maendee na ũmavoyea andũ ma mũika, nĩkwĩtha nĩmo atongoi ma ũnĩ. Nĩvoye anake maitũ mũno. Twĩsĩ Kĩkũyũ kĩĩsawa kyaũ? Kĩkũyũ kĩĩsawa kyaũ? Tĩvoyei mũno. na tĩivoya anake aa maitũ anini. O ĩngĩ nĩwathingĩlĩla ũtongoi wa kĩ-ũteti wenda andũ ma mũika nĩ kana mavikĩĩe na ũlũnga ũtongoi wa nthĩ. Ndinona kĩtuo kĩ vakuvĩ, kĩla kĩ vakuvĩ kĩ mũtu wa mwaki. O kĩvaa kya Kakamu. Inenda ũmwĩa ĩ, yu o mũkew'a mũtetheesye brother wa Brian. Kũkĩlanĩlw'a vaa mũtu wa mwaki tĩrejeste kula ivingũiwe. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtweekĩa anake anini nũndũ Brian, kwa ndaya nambĩie nĩwe kambeina wakwa mũnene vyũ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwaĩkĩĩthya silikalĩ ĩtaiĩte mbee kũkitana na mũnyao kwĩsĩla kwaka mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ. Malombe aineena kavindanĩ kana aneena kavindanĩ kala wavingũa mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo wodinĩ ya Ngomeni, Mwingi North, kwĩ ene nthĩ wĩvo wa kĩw'ũ wa Kalwa Samba Well, na ũla ũtethya ene nthĩ mbee wa 5,000 na kĩw'ũ o ũndũ ũmwe na indo. Lina Mwasangi na ilivoti. Aneena ĩtina wa ũvingũa mĩradi ĩĩ wodinĩ ĩĩ ya Ngomeni nĩ Mwingi ya ĩũlũ, ngavana ũũ wa Kitui Julius Makau Malombe nĩwawete silikalĩ ya Kitui ungu wa mũvea wa kĩw'ũ kyaĩkĩĩte vitii kũĩkĩĩthya nĩyokitana na mũnyao kwĩsĩla kwakĩa ene nthĩ mĩradi kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ. Nĩ vala ngavana waweta mĩradi mbeange ta ĩkũendeea na kwakwa ya kĩw'ũ no kenda kũkitana na mũo wa kĩw'ũ isionĩ sya Mwingi na Kitui, kĩthitonĩ kya kũthuthya ene nthĩ kwĩkonya nthĩnĩ wa ũĩmi wa ũng'ithya no kenda kũkitana na yũa. Leo nimetembelea ward ya Ngomeni na niko hapa mahala ambao panaitwa Mwangeni kufungua kirasmi project ya maji ambayo inaitwa Mwangeni. Na hiyo project inatoa maji katika mto ambao unaitwa Thunguthu, na kutoka huo mto kufika hapa ni kilomita 4. Na tumetumia ile technology ya sump well, na tumeweka solar, ndio ina pump maji kutoka huko chini, inalete katika tank juu, mahali ambao tuna mifereji kwa kiosk ambayo iko na watu wanatoa maji kutoka hapo. Ngavana avingũa sivitalĩ mũnini wa Kĩmela, mũradi ũũ wa kĩw'ũ wa Kalwa Sump Well, na kĩmanyĩsyo kya ũvundi kya Ngomeni Vocational Training Center. Kwa hii mahala pia tupatiane maji mahali inaitwa Kakungu and Mandove. Na tumekubali, na vile tutafanya, tutaweka tower ambayo ni about 20 feet kutoka chini, na maji ikipigwa kutoka kwa mto itakuja katika tank ambayo itakuwa juu ya tower, na kutakuwa na return lines ambayo itapeleka maji Mandove pamoja na hiyo Kakungu, na pia ilete kwa watu ambao wanaishi hapa Mwangeni, ili watu hao wote wapate maji. Tutaendelea kufanya bidii ili watu wetu wa Kitui tuweke miradi, either boreholes, either sump wells, ama dams na pipeline extensions, ili maji iwakaribie, kwa sababu maji ni uhai, ama water is life. Asanteni sana. Ripota vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nũkwona vena ũtethyo ĩla silikalĩ ĩkũnengane mĩvĩa kĩvathũkany'o ta Kenya Pipeline kũtwaiwa nĩ kambuni sya kĩmbene. Ũtũmĩte ũsũngĩo waku wathi kana aiee kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũtũtavye kana nũkwona vena ũtethyo silikalĩ kũnengane mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ta wa Kenya Pipeline kũtwaiwa nĩ kambuni sya kĩmbene. Philip Mũlili kuma Kalawanĩ akasya silikalĩ ĩyaĩle nĩ kũnengane mawĩa kwĩ andũ ene, kũu nĩ kũemwa nĩ andũ ala ĩtongoesye. Nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye tũendee na kũmanyĩthya maũvoo ala tũkũmbanĩsye, na ĩndĩ twĩtha twĩsoma maũsũngĩo maku ũkonye ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kwĩkĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ tukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla yĩ ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Twendee na kũmanyĩthya, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana awau mũno ma mbanga sya lelũ lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi mekwatĩwa kũendeea kũtethekea sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, ũla wĩna mashinĩ ya kũthoima ũima wa mĩĩ ya awau aa katĩ wa mawau angĩ. Aineena na vilingi wa maũvoo, ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ ũsu, Doctor Emmanuel Loiposha, nĩwaweta sivitalĩ ũũ, ũla nĩw'o wĩna mashinĩ kuma Mombasa mbikĩa kauntinĩ mũtũi ya Masakũ, wĩthĩĩtwe wĩna ũtethyo kwa awau mũno ma mbanga lelũnĩ wa Mombasa Road, vala kĩla kyumwa makwataa awau ma mbanga ii. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Aikĩthya kwĩtha makwata maithi va awau elĩ ma mbanga sya lelũ lelũnĩ ũũ wa Mombasa Road kĩla kyumwa, Doctor Emmanuel Loiposha nĩwaweta ta mbya mbee yaĩ kwambĩĩsya vandũ vaa va kwamba kũia awau asu maikwata ũsũvĩo na ũiiti wa mbee kana trauma center nzikaĩonĩ sya kũsũvĩa mathayũ moo mũno ala maumĩte kwa vanene. Center has an acute room for which we also identified some space. We renovated the place, put in an oxygen supply, and monitors in order to expand the capacity of the acute center. This will put us in good standing, especially if we encounter mass accidents. Doctor Loiposh ewete tambya kwĩthĩwa na mashini ĩĩ ya kũthima ũima wa mwĩĩ ĩtina wa mbanga kana CT scan yosiwe nĩ sivitalĩ ũũ wa Makĩndũ nĩ kana kwĩtana na awau aingĩ ala makwata mbanga kũtũmwa sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kana Mombasa kana mũsyĩnĩ mũnene wa Nairobi kũkwata ithimo ii. Mashini ĩla waweta yĩthĩĩtwe yĩ ũtethyo mũnene kwa awau ma mbanga ĩĩ kauntinĩ ya Makueni na kauntinĩ mũtũi. We are also able to get reporting of the CT scans via telemedicine in 2 hours. Vaa Doctor Loiposh ewete ethĩwa silikalĩ ya katĩ nĩkwekana na mũtwi wa ũselesya ilovia na kũnengane ilovia kwa kaunti kwĩ tene na sianĩte, mũvĩa wa ũiiti katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ ĩla yĩ ungu wa silikalĩ sya mĩtiũko yĩendeea na kwaĩla. Professional and specialized critical care staff, and it is also equipped with ventilators, oxygen supplies, and all that is required for stabilizing patients. Adjacent to it is also a theater. Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩtanĩsya na maũvoo asu make Mũlei Mũlinge nĩ kana ve na vata mũnene wa kwĩthĩwa na mbũmbano syĩ mwanya sya kũvundĩsya mũika ĩũlũ wa maũtũĩka ala maĩlĩte kwĩthĩwa namo ĩvindanĩ yĩla maendee na kũmantha mawĩa nĩ kana kũolanga ũtalo wa mũika ala methĩĩtwe maikosa myanya ya mawĩa ona ĩtina wa kũmina masomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ. Ũu nĩ kwĩanana na maovisa kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kavindanĩ kala matwaĩĩsya ũmbano wa kũmanyĩthya mũika ĩũlũ wa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũmantha mawĩa. Daniel Mwongela na maũvoo. Ene syanda ungu wa walany'o wa Brighter Monday maineenea vaa kĩwanzanĩ kya Ghost Club mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaelesya kana ve na vata wa mbũmbano ta ithi ikatwaĩĩaw'a nĩ kenda kũtetheesya ũtalo mũnene wa mũika ala maendee na ũmantha mawĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Si lazima sisi wenyewe tubadilike. So even as we talk about empowerment here, lazima sisi wenyewe tubadilike kimawazo. Once you've changed your mindset according to your grades, according to your CV, then you'll be able to get assisted. This is not just another conference with nice banners and long speeches. This is a movement. A declaration that the future of work and business in Machakos is female-powered, bold, and unstoppable. Before we talk about breaking barriers, let's pause and appreciate the fact that Machakos is already making history. For the first time, we have a female governor. Our research reveals that the biggest challenge employers have is in terms of other skills in addition to technical skills that young people have, which is primarily soft skills. So as a hiring and recruitment specialty firm, we collaborated with Mastercard Foundation through the Gen Kazi program to enhance those employability skills through specific training. So soft skills is all about, are they aware about communication? Are they able to express themselves well? Are they able to collaborate with team through teamwork? Are they, you know, tapping into emotional intelligence? Are they able to read a room? Are they able to read their colleagues and be able to work efficiently? So we find that these are some of the skills that are not taught in school. Hence, it calls for partners to come together to be able to provide this skill set so that the talent that is being churned out into the job market meets the specifications of. Aa nĩ amwe ma amũika ala mevikĩte nthĩnĩ wa ũmbano na ũla waete vamwe aka na mũno amũika kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ kũka kũnewa masomo na maũthuthyo ĩũlũ wa maũndũ ma ũandĩkani na ũmanthi wa mawĩa. Today is about women empowerment, empowering her. She builds and she works. Today I've been empowered. I've been able to see women in the political space. They've talked about their challenges, how they've grown and who they are right now, and that has inspired me so much to be a better me, to be a better woman in the society, and to also work hard and to put away the gender stereotyping that only men can do this. Even women can do some things that are stereotyped that men can do. Of skills which I should use so that I may make maybe myself dependable in life. We've learned a lot on how to start up businesses or on how to do side hustles so that we may cater for our needs. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Machakos Golf Club, kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ nene na ila sya kaunti nĩsyakũlw'a kwosa na ũito mũnene syĩko sya ene nthĩ kũkwatwa nĩ ũwau wa kĩlĩko kumana na mawalyũku ma mĩkalĩle kana mesilya. Ene ianda maũndũnĩ ma ũima wa mwene nthĩ measya kana mathĩna ma kĩlĩko nĩmekinyĩĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya, maithingĩlĩla vata wa ene nthĩ kũka vamwe na kũmatetheesya ene nthĩ ala me na mathĩna ma kĩlĩko. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Aineenea sivitalĩnĩ ũũ wa kũiita awau ma kĩlĩko wa Mombasa Women Empowerment Network, ikundi yĩĩ ya Lions na yĩla yĩvikĩte kũete ũtethyo na kũtambũka kĩsesenĩ kĩĩ, nĩyaweta kana yu ve na vata wa ene ianda onthe kũka vamwe kũkitana na syĩko ii sya mathĩna ma ilĩko na ila syĩkinyĩĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya. If we don't come together, this problem will keep on rising, and there's nothing that we can do without having what we call teamwork. I would urge the national government, the county government, to come and support these kind of institutions. I would urge that we partner with Lions. We have people who can train. We have the manpower. What we need is now to come together and work together as one. Mũũngamĩi mũnene wa ikundi yĩĩ Simon Njoroge eweta kana yu syĩko ii nĩsyĩkinyĩĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya nĩ kumana na mesilya, ũndũ ũla ũsangĩte namba nene kũkwatwa nĩ ũwau ũũ. Mental health has been a problem 'cause people have been shying away. If you know you have a child of somebody who has mental health, you shy away. People have been not knowing, or we have not been knowing, why do you see so many killings of grown-ups? Why do you see that in the streets out there, people are just walking and it's on a highway and they're just crossing roads? You might not know, but most of these people are sick. So that's why we came with this baby called mental health. Yes, it's been celebrated every October, but as Lions, the way we are seeing things, we decided, let us take action on mental health. Kavindanĩ kau, sivitalĩ ũũ wa Mombasa Women Empowerment Network nĩwakũlya ũvikĩe kũkwatwa mbau nĩ kana kũendeea kũtethya namba nene ya ene nthĩ na ala makwatĩtwe nĩ mathĩna ma ilĩko. Remember that every October 10th, we normally celebrate World Mental Health Day, but this year we have celebrated with our sisters and brothers here from Lions, and they have promised a lot of things which they are going to do in our facility. So this is a very good partnership between Mombasa Women Empowerment and Lions. Kwa hivyo, thank you so much and God bless you. Nafikiria this is not the first time. They will still keep on coming so that they can help and stand together and make sure that our patients are here in a very good environment. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, mwatinda nesa, tũtindĩte nesa. Silikalĩ ĩendee na kũtũnga nthĩ ĩno na ĩtina atongoi makwetye ĩthiĩ kũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ masyaĩtye ũndũ mekwĩyĩuna mo ene. Nĩ Nzioka Patrick kuma Kauti Kathiani sub county. Syongama saa 3:30 nĩtũkethĩwa twĩsyokethya tũmanyĩthye maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu, nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambelwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũtanu wa ngoo nĩ kũnewa kĩla yeetya. Na kĩtai ti wĩthĩe nĩ ma feelings ma weekend. Thaa iatũ na ũyova mũsivi ũlũme, nũndũ savalĩ ĩno twambĩĩa vai kũũngama. Ti ta ũngwatye nesa we. Ndeleva nũla we, DJ Adrian Kavita, ũla mwene mũlĩo. Nzilini wathi, wathi wa Mũkamba, atumĩa nĩ weti, ũmũnthĩ kwĩ mũseli. Nĩ kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 8 sya wĩoo nginya saa 6. Ala ngoo syĩthĩaa mwanyanĩ wasyo kĩlungunĩ kya mũsinzĩlĩ, mwaema na ndeve. Vai kangĩ keũkuma vaa, vai saa sya mĩambĩle, nĩ kwĩminzũlya na kwĩlekya yĩvika weekend wĩthĩe maũndũ me mwanyanĩ. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wĩkalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city, kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi yati. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Watinda ata, mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Ũmũnthĩ nĩ Wakatano wa matukũ 3 nĩ ma mwei wa 10. Happy New Month. Aĩndĩ nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩ.